Wekvt Yesu svng tvp bǿà rìí shvrúngshú vgo pè Kayapa chø̀m svng Yesu shøl bǿà, weyv́ng nø dvrá svrarì nvng shaqré shaqtvngrì dvkǿmshì dá rì. Iwe Piter gø shvrúngshú vgo pè gùrpuq yv́ng høq Yesu mèpvng vsar dø cà nò nø, lv̀ngdø̀mø kadø í long we yv̀nglv́m rvt vdòng svng gòngá mì nø roqshú cìlcèrì nvng tiqdø runge. Wekvt nø shvrúngshú vjìrì nvng lipòngmè taqò shaqré shaqtvngrì shvngbeí nø Yesu svng dvshílv́m kàciq lúnlv́m rvt ang svng cèlv́m mvdìng we shvkse láòe. Iwe mvdìng we shvkse mvme gǿ bung lú ngì nìgø nakà lá mvlú nò. Iwe mèpvng nø vní pè búng lú ngì nø, yapè wa we nø Gvray noqngø̀m tø̀ng nø yalòng ngàí ca nò dá ngí, vshø̀m nií rá tiqchø̀m wá ngut nòe wae, wae. Wekvt shvrúngshú vgo pè zvngrip lú ngì nø ang svng, nàí tiqkà gø mìnà tv́nshà ma, nà svng yadv́ng gǿí nà chaq we shvkse wáshì lòng nø kadø íe, a lòe. Inìgø Yesu nø dø màwá v̄le. Weyv́ng kèní shvrúngshú vgo pèí rá ang svng, cúnshì pè Gvray ang vmíng kèní nà svng dvgv̀mvtnøng, Gvray angcè pè Kristu nø nàni èí ma, dètáshà, a lòe. Wekvt mv̀ng Yesuí vtà ngò nø, nàí èshø̀n bǿà døni ǿngàe. Inìgø ngàí namaq svng v̄la nìni, akvt kèní kukaq vsvng angcè pè nø pùngbàng shór nø jórnònggùn vl pè vbàngpaø rung we nvng rvmøtrì taqtaq di daq we svng namaqí èyv̀ng lóngnønge, a lòe. Wekvt shvrúngshú vgo pè ang bèlaq hweq ringshì sórí shø̀n we nø, yapè nø Gvray kaq shvyǿm we kà shø̀ne. Wemvdv̀mø nøngmaqí kapà shvkse ràìe ma, yalà shvyǿm kà yalòng namaqí gø ètá bǿshà, namaqí kadø dèdvmnønge, a lòe. Angmaq vtv́nshì nø, ang nø shí vdu we zíwvt v̄le, wae. Weyv́ng kèní angmaqí ang mv́rdaq svng tølí vpíò nø wurí gø vpaqòe. Vrá tiqmaqí nø ang svng wur dvpuqí vdø̀ rò sórí, Kristuá, nà svng nàdip we kagǿ íe, kà dètut nø nøngmaq svng èshø̀ nò nà, a lòe.